Gapu iti kalikagom ni Mayor Aldrin Garbida, iti alisto apan na kaipaay tinapintas ken makapnek a serbisyo ti salunat iti Nueva Era, ket na dumaduma a proyekto ken programa, iti sindadaan nga usaren dagiti agkasapulan agkakailyan na, nang runa kariti agundaway ket madama paylaeng, iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic, iti sanga lubungan. Itay laeng kalabes, nagbalin na isang sangayan abisita ni Mos Reverend Renato P. Mayugba, manipod iti Diocese of Lawag, iti naisayang kat a blessing and inauguration ti Municipal Isolation Units ti Nueva Era, Ilocos Norte. Naigidan pa'y anablesan ti kabarbaro nga ambulansya, aginatang ti LGU Nueva Era, karaman pa'y dagiti naibunong a multi-purpose vehicles, ken dagiti medical equipments a naibunong, kadagiti barbarangay adaytoy ket na pagnunumuan, dagiti isu amin nga agpanpanday linteg, babaen iti panangidadaulo ni Vice Mayor Caroline Garbida, adaytoy ket panang suportada, kadagiti programa ni Mayor Aldrin Garbida, apan ang ipaay tinapintas ken alisto a serbisyo ti salunat, kadagiti umili ti Nueva Era, Ilocos Norte. Inkompleto mi amin nga equipments para kadigiti pasyente, urehan man pay nga digiti para COVID-19, para pa iti digiti ayayaten mi nga kakailian mi ti ilingan Nueva Era. Dalugan dan ti kada barangay, kompleto met amin ti gamit na. Kasla ko mati oxygen, digiti stretcher, digiti para nebulizer. Ken na dumaduma pay nga pang emergency nga para ti salon at ken pagsaya at hindi kakailan mit ilingan Nueva Era, sir. Parte dayted kada tayo ti aming cities, municipalities ken provinces, ti national government nga nangipanan tayo kay pundo nga equivalent to 1 month nga IRA share tayo. So nga ti napagsasaritaan kadigiti ti kakadwa isa ti agaramid tayo ti isolation room. So dahil ita nakita yung ita as tamad di kita medical equipments amin pati medical beds, oxygen amin nga masakol. So nga ingkamat tayong mausar nga dagos as tamad di ambulansya tayo ako damit sang kabasit nga dawat tayo nga pundo. So, masapol ngamin ti baro nga ambulansya ta daan na kita duwang ambulansya tayo. Kaya kasta kapag kasapulan na kita kakailian tayo pang runaan na no long distance, masapol ko mga dete mas reliable kante barbaro ti mausar na. Maragsakan met ni Municipal Health Officer Dr. Rickson Balalio, takamin ket dakkel dagitoy ang makatulong kadagiti umili ti Nueva Era, nang runa no adda dagiti agbalin nga emergency, kadagiti nasusulinek a barbarangay ken ditoy nga aramiden pay ti RHU Nueva Era, ti mangisuro kadagiti BHW no kasano ti mga ramat kadagitoy a medical equipments. Amin nga barangay na ikan iti di multi-purpose vehicle nga bagbaga tayo. And then datayo met iti parte na iti health. So tikong ko na tayo nga patient transport vehicle. Itata, ilikan ti LGU, ti sagigay sa stretcher na, oxygen tank, ken digitay kasapulan yan, ada emergency yan ti barbarangay. Ti sumarunuman nga addang tay tatan, i-train tayo digitay barangay health workers tayo. Tapno no amuda nga usaren dijay uray no awampay lang ti taga RH ang makakita at least ipanda nga umuna dito idiretso da dijay pasyente aglalalo dito ayan tayo ket addayo ti barangay
So, dakkel at tulong nga talaga dito eh. Napalaos met ti panagyaman dagiti barangay officials ti Nueva Era kadagiti naipaay a multi-purpose vehicles ken medical equipments tangamin ket dakkel dagitoy atulong kadakwada no kasta nga adda dagiti agbalin nga emergency wenno dagiti agpaitulod a mapan agpaagas a kabarangayan da kadagiti hospitals iti probinsya nga Ilocos no. Ano para kanyak sir dakkel man abanak dati nga katulungan kadagiti apo nga padang at Nueva kang karunan na ti intinmanin na po mayor nga pagsayatan kadagiti itartaray mi nga pasyente nga ipanbiti na dumaduma nga ospital kasi iti ili nga batak Diyos unay tagina po mayor ti sayaat mo kada kami nga Nueva. Iti sabali a bangir gapo iti revision ti Comprehensive Land Use Plan ti LGU Nueva Era iti administrasyon ni Mayor Aldrin Garvida adagiti government properties iti ilida akariti agundaway ket madama iti pan nakairunusda ket ti maysa madalapos ti land use plan ket ti expansion ti simbaan isut gapuna nga iti sumarunong alaldaw ket maipan ken maramid ti maysa simbaan iti barangay Ugis Nueva Era Ilocos Norte. Kastoy ongoing ngamin ti revision dito comprehensive land use plan tayo. Kahit manon nga bulan, almost 6 months in or 7 months nga ipamplano mi dito land use mi tintero nga ili pakiramanan, dagiti kalsada, pinaka-deklara, dagiti institutional places or areas tayo, ibar barangay, madamatay nga urnos, gano'n mabali, nagdedeket amin, dagiti government centers tayo nga paipatagdaran ti multipurpose center, barangay hall, health center, daycare center. Agtitipon ko maamin, istamet nga madelinaten, kaya mapapintas dagiti sementeryo, dagiti pagbalayan, residential, commercial, industrial zone tayo. Tata, rimwar iti plano tayo, iti ili, nga nailiten dito'y nailit kananunay nga na-plaster dito public plaza tayo. Isot may isa kalaksidan ka dito ay municipal athletic field tayo nga damit ti bandana ti Daya. Kaya iso dito may expand da plano ag-expand tayo ti plaza tayo. Tano kasta nga daw okasyon tayo ti ili talagang gumanay. Ilim-limit mi pa ka ti delegates ti per barangay ti 50. Kaya malat ka nga umanay. So, DJ Tarimwar, part of the expansion of the church will be the area of the church tayo. Kahit maala, di na mga lote ti simbahan. So, kahit kasi na po Diyos, hindi presentar me for the second time medical man. May inactual nga site visit ni Apo Obispo, nakita namin tayong pagkita tayo di plano in exchange kaya ito nga maala nga lote di parte di simbahan bangin sukat tayo met kaya ti lote ti munisipyo di barangay Ugis tarantamet ti Catholic Church ti Diocese ti Lawag nga mangipatakder ti simbahan di Ugis. So agdi do exchange kami tap na ti kasta agdinulig ti simbahan kanti munisipyo tanyaman nga pagsayatan development ti ili tayo. Nagyaman met ti Most Reverend Renato P. Mayugba manipod iti Diocese of Lawag iti suporta dagiti opisyales ti Nueva Era babaen iti panangidadaulo ni Mayor Aldrin Garbida ken iti panakaipatakderto ti simbaan ken panakaipaay ti agbalintupay abalay ti Apo Padi iti barangay Ugis Nueva Era Ilocos Norte. When agyaman kami, ti daytoy panakay TED daytoy nga napintasonay nga daga pagtakdaran to iti simbaan ta adanto met ti makuna nga balay pagkararagan dito Ugis. Ken yamanag pay unay nga nairaman pay iti kasla mabaling nga agbalinto nga kasla balay ti Apo Padi nga agserbi dito eh. So, Grasya ti Apo dito. yes, mensahem ka dagiti agindeg dito nga barangay Apo.
minsay kakat di ado dagiti pagyamanan tayo ti Apo, ado dagiti rigrigat tayo nga magtuloy latap ti bendisyon ti Apo. Ti dayto ti maysa nga dakkel bendisyon nga ipaay ti Apo kada tayo nga maadan tayo ti pagipatakderan iti ngunguten dagiti bumarangay nga balay ti Apo. Ket namnamay kuma nga no may rugi dito nga proyekto met amin dagiti agindeg dito nga barangay kay kabagibang na pay nga barbarangay ket tulungan danto ni Apo Padi da nga mangpatakder di dati nga simbahan. Joey Cordero Kiawit nagulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong mano-notify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.